Hanu keba Judako Thessalonica nu kebako ki unu mezüko. Kekreilamonyü ukoe uni shedi diu lielie, mu die süko puotou mo mo shi. Sie silieketuo la teisonhie ketholeshüko pfü phriya. Praise the Lord. Revival to kona bacha, ajikali na bishi jaga te revival te ahibo de ase ko. Pavitra Atma naam te ko revival khotom hoise to hath dhuri na chokra chokri kon ghor te bhi na jai to ko to. Anu revival wele mono, revival ta takelo. Speaker jokor te ebo. Revival to jokor nohoi to. Anu revival takelo. Aya, e yitsara e lero wer. Revival to awaz bhal nohoi to. Aji revival kineka thakishe? Revival laga speaker tu na, tai tu China jaise koise, tai Thailand jaise koise. Revival tu itu speaker pra China ja tu nohoi to. Revival tu na, apni khan laga bacha khan notebook ani kene, Bible verse khan likhi na ahi kene, azu e, Bible verse nai, Bible verse nai, tithi mane, au ki gumi ho ni tithi mane, ami khan laga family khan eneka nukure to koi kene, Bible tu puri kene apni ke hunibo di kene, apni khan sob kandi kene, a Jehovah, kamayo. Ike thole sina, thimero, e diu eso. Revival tu itu ase to. Ami khan eneka nukura hoi jaise to etia to. Revival khotom hoina bahar ula mane kunba to talab khabo to style para khabo tumi. Muria laga jinis bi style para khai to ajikali chokra khan to. Style para pet to khotom hoi thake to. Khulibo lage ho. Ami para khuli dibo napare. Apni khan aji rati jai kene prarthana kuribi. Kneel down kuribi. Kneel down kuribi aji. Apni laga ghor thik hoise koibi. Ekdin hawai nisna biya ahibo de. Apni hushiar kuribi. Apni laga ghor osor nimite, colony nimite, Ao manu, Naga manu, kiman ase, Angami, Lotha, Chakhesang, Yimchung, ki hobi, Sangtam hobi, ki hobi, ami khan prarthana kuribole laga time punchise de. Ami khan Naga manu poila tu eman ani manu la suni jai. We are Nagas, eneka koi poila tu. Manu khan pra ami khan ke bhoi khai. Etia tu hoise koile tu, we are from Nagaland, but I am Lotha. We are from Nagaland, but I am Chakhesang. We are Nagas, kobole mon nai. Aru kile? Isor nathaka pra. Isor thakise koile tu, biya paise koile tu, Isor pra kele de, maaf kuri de, oh, chalo, Lotha, Chakhesang, aru mili jabo. Jisu nai. Pisa ase, gari ase, education ase, church bi ase, ministry bi ase, prayer center bi banai kena ase, Jisu nathaka pra, tere. Jabi, jabi. Kuri kena, prophecy kuri kena, piche te, utu biya, utu biya, tai biya, tai biya, utu biya, utu biya. Jisu nai to. Manu ke biya koa, aru Bible ke biya ase.